Allora, che cosa cantiamo? Oggi cantiamo 'A vucchella, un brevissimo frammento composto da un poeta enorme, dal Vate, Gabriele D'Annunzio. Allora, dove origina tutto, dove origina questa canzone? In un giorno, in una bella mattinata di fine Ottocento o primi del Novecento, mo non so la data precisa, Gabriele D'Annunzio era seduto insieme a Ferdinando Russo a un tavolino del caffè Gambrinus, questa bellissima giornata di sole. E così parlando fecero una scommessa, perché D'Annunzio disse a Ferdinando Russo: ma vuoi vedere che io ti scrivo adesso, seduta stante, una poesia in napoletano? Scrivere in napoletano è un po' come scrivere in francese, no? All'epoca. È una cosa di arte oratoria. Allora, accettò la scommessa Ferdinando Russo e lì per lì Gabriele D'Annunzio scrisse questi versi meravigliosi sul tavolino del Gambrinus. Allora andiamolo subito a tradurre che cosa dice. 'A vucchella si chiama, che significa la boccuccia, la piccola bocca. Allora, sei come a nu ciurillo, cioè sei come un fiorellino, tu tieni una vucchella, una boccuccia, un pochettino, pochettino appassuliatella. Che cosa vuol dire appassuliatella? La frutta è appassuliata, ad esempio l'uva passa, ad esempio i fichi, significa appassita. Che cosa c'ha dietro tutto questo discorso? La frutta appassita, appassuliata, è più dolce, è un po' appassita però è anche più dolce, e quindi questo, immaginate che cosa vuol dire il poeta parlando della boccuccia di questa bella donna. E poi dice: uè, dammillo, dammillo, dammelo, oh, questo bacetto. E questa boccuccia è come una rosella, come una piccola rosa. Dammi questo bacetto, dammelo, cannetella. Cannetella è un nome proprio tipicamente napoletano, settecentesco, tradizionale. Dammillo e pigliatillo, dammelo e prendilo questo bacio, questo bacio piccolino come a questa boccuccia, che sembra una rosellina, un poco appassuliatella, cioè appassita, un po' triste, va anche. Sì, come un ciurillo, tu tieni una vucchella, nu poco pucurilla, appassuliatella. E dammilla, dammilla, è come una rosella, dammilla nu vasilla, dammilla cannetella, dammilla e pigliatilla, nu vasa piccerilla, nu vasa piccerilla, come a questa buchella, che pare una rosella, nu poco pucurilla, appassuliatella. Dammilla e pigliatilla, nu vasa piccerilla, nu vasa piccerilla, come a questa buchella, che pare una rosella, nu poco pucurilla, appassuliatella. Mi è piaciuta? È molto bella. Gabriele D'Annunzio ha scritto questi versi. Bene, ci vediamo oggi pomeriggio. Oggi pomeriggio, in questa settimana vorrei iniziare a fare qualche canzone a sfondo natalizio. Oggi pomeriggio vedrete, facciamo la sorpresa.